armsad vaatajad, täna olen ma ühes väga erilises kohas sellel hommikul, sellel kaunil päeval Perthis Austraalias. Olen ühe kai peal, mis ulatub väga kaugele merre. See on vana kai, siin enam laevad ei tule selle kai äärde. See on hüljatud, siin on täna väga palju kõiksuguseid kalamehi, nagu te näete, kes püüavad kalu ja nad tõesti saavad neid kalu. Siin on delfiinid isegi, kes ujuvad. Ja ühte me isegi nägime, mis on ka päris suur haruldus. Aga mis on väga eriline tänasest päevast on see, et kui me tulime Eestist ära, siis veel nädalaega ja natuke rohkem tagasi oli Eestis külma laine, kus oli temperatuurid ulatusid 30 kanti. Ja tänasel päeval tõuseb temperatuur üle 40. See tähendab seda, et meie temperatuuri erinevus on üle 70 kraadi ühe nädala jooksul. Ma ei tea, kuidas teie armastate sooja või külma, kas te tunnete meile kaasa või on teil hea meel, et teie ei ole nii kuumas ilmas kui meie täna siin. Igal juhul meie naudime, sest meri on ilus, vesi on paras, jahutav, ei ole liiga soe ega liiga külm. Kõik on väga kena. Aga täna on mul tegelikult südames sulle, sõber, jagada ühte vaimuliku mõtet siit sellest väga kaunist kohast. Selle rahva keskel olen ma siin kõndimas. Ümberingi on väga palju inimesi, kes tegeleb erine asjadega. On lastega peresid, täna on laupäev, on ka vabapäev. Ja see mõte, mis mul on täna südames, on kirjutatud Piiblis mäejutlusesse. Ja mäejutluses Jeesus andis meile ühe sellise huvitava palvemustri. Me teame seda meie isa palvena. Ja see on tegelikult ainukene palve, kus Jeesus õpetas meid nagu sõnalt palvetama. Enamus juhtudel, kui Jeesus palvetas, siis ta lihtsalt andis meile eeskuju. Kui jüngrid jälgisid, kuidas Jeesus palvetas, siis nendest tekis ka see igatsus suhelda Jumalaga nii, nagu Jeesus seda suhtles. Sest et kui nad jälgisid Jeesus, kui Jeesus palvetas, siis nende jaoks see oli nii reaalne, nii nagu Jumal oleks just tema juures olnud. Ja Jeesus õpetas palumist eeskuju, kui nüüd palvest me ei saagi tegelikult palju õpetada, palvet me saame teha. Aga meie isa palve on selline palve, kus Jeesus andis ette meile konkreetsed sõnad, mitte et me neid palvetaksime sõnasõnalt, mis ka isenesest ei ole paha või vale või mis iganes. Aga see ei ole mõeldud just selliselt, et me seda teeksime, kordaksime neid sõnu lihtsalt kuskil punktis, vaid see on üks muster palve. Ja selles palves on palju mustreid, palju selliseid võtmeid meie jaoks täna. Ja ma tahaksingi täna sulle rääkida selles vlogis ühte mustrit. Mäletate ühel külmal talvel, kus oligi just 20 kraadine temperatuur, täna on 40, rääkisin ma esimisest sõnast, mida ta ütles, pühitsetud olgu sinu nimi. Jeesus hakkas Mattuse 6. peatükis peale meie isa palvet sellise lausega, aga siis ta jätkas sealt ja ta ütles väga huvitava lause. Ta ütles, sinu riik tulgu sinu tahtmine sündigu, nii nagu see on taevas, nii ka maa peal. Eestikeelses piiblis on tõlgitud seda sõnaks riik tulgu. Tegelikult originaalis on kuningriik tulgu. Hebra keeles malkuteha. Ehk siis see on sõnaotses mõttes sinu kuningriik tulgu. Nüüd meie, kui sa ütled meile sõna riik, siis kindlasti meie eestlastena me mõtleme kohe meie riigi peale, meie riikliku struktuuri peale, selle peale, kuidas meie riik valitsetakse, mida tähendab riik, eks ole, riigi maksud, riiklikud struktuurid, riiklikult finanseeritud erinevad asutused ja nii edasi ja nii edasi, mida riik teeb meie jaoks, mida meie riigile teeb ja nii edasi. Aga paraku see väike, me mõtleksime, et see on väike sõna vahe, kuningriik või riik, noh, üks ja sama. Tegelikult ei ole üks ja sama. Meie riik, kus me elame, Eesti vabariik, on
demokraatlik riik. Demokraatial on alati oma tugevused ja oma nõrkused. Ja praegu ma usun, et me oleme nägemas ka meie riigis sellel ajahetkel demokraatia nõrkust. Me näeme seda, kuidas kuidagi moodi ikkagi on võimeline ka demokraatia korrumpeeruma. Vahest arvatakse, et demokraatia on just kui taeva riik. Päris jumalik, eks ole, mida kreeklased siis leiutasid palju aastatuhandet tagasi. Tegelikult täna me näeme selle nõrkused. Me näeme seda, kuidas siiski mõned üksikud saavad läbi suruda selle, mida nemad arvavad, et on õige ja hea ja mida peaks kindlasti tegema. Mitte, et sünniks rahva enamuse tahe. Me näeme seda. Aga ma tulen nüüd selle mõtte juurde kuningriik tagasi. Nüüd kuningriik tähendab seda, et seda riiki valitseb kuningas. Üks isik. Tänapäeval on inimeste mõtteviisis selline valitsuse vorm. See on saanud väga, väga negatiivse varjundi. Me nimetame selliseid üksikuid valitsajaid täna võib-olla mitte kuningateks isegi, aga me nimetame neid diktaatoriteks. Väga paljud diktaatorid, kes ainuisikuliselt või siis oma perekonnaga valitsevad, oma dünastiaga valitsevad seda riiki. Aga sõbrad, kui me loeme piiblit, siis ju tegelikult me näeme, et piibli aegadel see oligi ainukene valitsuse vorm, kuidas valitseti. Demokraatiat ei olnud. Ei olnud sellist, et hääletame omale pealiku või kuninga või neid inimesed, kes meid valitsevad. See asi oli kõik... See asi oli kõik veel kaugel tulevikus. Me näeme, et piiblis oligi ainult kuningriik. Olidki kuningad. Nüüd kuningriik nõrkus on jälle see, et inimene on väga aldis võimule ja inimene väga selgelt lihtsalt korrumpeerub, kui sa annad ühele isikule liiga palju võimu. Ja sellel on jälle oma negatiivsed küljed. No siin nüüd tulid minu väiksed lapselapsed siia, ma näitan teile ka korraks väikseid lapselapsi. Sofia, siin on meil väike noormes, kui sa oled siin, vaadake. Ja tema nimi on Eliot, väga toredad lapselapsed on. Ja nad tulid ka vaatama, kuidas vanaisa siin räägib teiega armsad Eesti maalased või kõik, kes te eesti keelt oskate. Ja tagasi selle kuninga mõtte juurde. Kui me loeme läbi piibli, siis tegelikult ei olnud olemas ühtegi täiuslikku kuningat. Me näeme seda, kus esimene Iisraeli kuningas Saul, kes oli potentsiaalikas kuningas, tal oli nii palju eeliseid, ta ometi korrumpeerus. Ja väga kiiresti. Ja ta hakkas taga kiusama seal inimesi, hakkas tappa preestred ja nii edasi, hakkas tegema päris jubedaid tegusi ja Jumal kõrvaldas ta. Ja tema järele tõusis teine kuningas Taavet, kes on ainukene kuningas, kelle kohta piibel ütleb, et tema oli kuningas või mees Jumala südame järele. Miks ta oli mees Jumala südame järele? Sellepärast oli ta mees Jumala südame järele, et ta oli kuningas, kes valitses õieti. Alati, kui Jumal määras kuninga, siis Jumal tahtis seda, et selle kuningal oleks süda, karjase süda, et ta oleks rahva karjane, et ta karjatseks rahvast. Mitte ei valitseks raudse rusikaga ega kooriks rahva käest ära varandust ja ei oleks ülekohtune. Aga nagu me näeme seda, et peale Taaveti, kes ka tegelikult oma elu keskel ju korrumpeerus, kui me loeme Batseba lugu ja pärast seda hakkas ka tema nii-öelda kuninga siis võima alla käima, ja ei läinud tal enam ka nii hästi. Aga siiski üldjoontes Jumal nimetab teda kuningaks oma südame järele. Nüüd, miks ma räägin sulle kuningriigist täna? Ma räägin kuningriigist sellepärast, et kui Jeesus õpetas kuningriigist, nüüd piibel ütleb, et kui ta tuli maa peale, siis ta tegi nagu kolme asja. Ta kuulutas evangeeliumi ja ta õpetas kuningriigi printsiipe inimestele. Kolmas oli, et ta parandas inimesi. Kuningriigi printsiipe. Miks ta õpetas kuningriigi printsiipe? Sellepärast, et me peame mõistma kuningriiki.
Meie, kes me täna elame demokraatlikus riigis, kes me oleme kristlased, me peame mõistma seda, et Jeesus ei ole, ei saa olema ega ole kunagi, ega taevases kuningriigis ei saa kunagi olema meil liidred või juhte, kes on valitud demokraatlikult. Jeesus ei ole hääletatud inglite poolt. Tõstame käed nüüd inglid, kes tahavad, et Jeesus oleks kuningas. Nii 51% läks läbi. Ei, Jeesus on kuningas. Ja temal on valitsus. Ja tema valitsus on igavene, nagu Taaneli raamatus 7. peatükk ütleb, tema kuningriik ei hukku ega hävi. Ja teate, sõbrad, me saame nägema seda kuningriiki siin maa peal. Me saame nägema seda 1000 aasta jooksul, ütleb meile piibel. Et kui Jeesus tuleb maa peale füüsiliselt või siis oma uue olemusega ja ta valitseb seda tervet planeeti Jerusalemast, siis me saame nägema alles selle kuningriigi valitsuse vormi täiust. Ennem seda me ei saa nägema seda ja inimesed korrumpeeruvad, see ongi tõsi. Ja kui keegi ongi hea kuningas, siis ta on ainult hea kuningas muinasjutus, nagu me, mida me oma lastelastele ka loeme õhtu jutuks, et elas kuskil 7 maa ja mere taga kuningas, kes oli õiglane ja kuningriik õitses ja nii. Sõbrad, see on enamasti muinasjutudes, tõepoolest. Aga ma tahan sulle rohkem rääkida sellest, mitte sellest, et Jeesus ei ütelnud ka sellest palvest tegelikult seda, et me palvetaksime, et Jeesus tuleks tagasi maa peale, et tema kuningriik tuleks tagasi. Seda palvet on üsna mõtetu ajaraisk palvetada, sellepärast, et piibel ütleb, et isegi isa taevas ei tea seda tundi, millal ta ütleb oma pojale, nüüd on aeg minna maa peale, rajada kuningriik. Keegi ei tea seda, isegi Jeesus ei tea seda. Miks me siis selle üle palvetame? See tuleb siis, kui isa ütleb. Aga mida tegelikult Jeesus mõtles, oli see, et me palvetaksime selle pärast, et kuningriigi seadused tuleks ennem, et Jumala kuningriigi printsiibid võidutseks täna siin maa peal. See, mida Jumal on määranud inimestele, need seadused, nagu taevas ta ütles. Kas te teed, taevas valitseb Jumala kuningriik ja tema seadused? Ja teate, kui need valitsevad, kui Jumala kuningriigi seadused valitsevad rahvast, siis rahvas on õnnelik, ta on edukas, kõik sujub, kõik läheb hästi. Armsad sõbrad, me oleme näinud omal maal. Ma, võib-olla sa vaatad seda vlogi kunagi hiljem, aga ma salvestan seda jaanuarikuus. Ja jaanuarikuus on võt nii ilus sinine meri ja 40 kraadi Austraalias, sest et see on just maakera kukla poolel, nagu öeldakse. Miks pärast me näeme seda, kuidas jumalikud seadused toovad edukuse, õitsengu ja jumalike seaduste eemaldamine ja inimeste oma tehtud arvamiste järele tehtud seadused või veel hullem, otse põrgust päritud teatud seadused, kuidas nad hävitavad inimkonda. Me oleme näinud seda, et umbes 1,5 aastat tagasi tänasest võeti meie riigis vastu üks seadus, mis on Jumala vastane seadus. See on see, et kaks meest võivad abieluda, kaks naist võivad abieluda ja see on võrdsustatud selle püha liiduga, mida Jumal juba Eedeni ajas esimesena rajas. Inimesed mõtlevad, ei, me teeme humaanseks, et kõigil on õigus kõike teha. Aga mida Jumal ütleb? Mida Jumala kuningriigi seadus ütleb? See ütleb, et see on jäledus, see on pat, see on vale, see on väärus, see on karistatav. Ja teate mida? Me oleme näinud selle 1,5 aasta jooksul juba, väga lühiks ajaperioodi jooksul, seda, kuidas meie rahva käekäik, kuidas meie riigi käekäik on hakanud minema allapoole. Valitsus ei oska panna kokku eelarvet, ta ei leia raha. Kõik laostub, hinnad tõusevad, rahvas vaesub. Me näeme, kuidas firmad lähevad järjest rohkem pankrotti. Me näeme seda, kuidas ei õnnestu lihtsad asjad. Me vaatame oma naabreid. Neil läheb palju paremini. Ja miks? Sellepärast, et meil on rakendatud üks mitte jumalik seadus, mitte Jumala kuningriigile vastav seadus. Sõbrad, sellest oleks palju rääkida, detailselt, aga siin on üks näide, mida meie oleme oma elus armsad Eesti maalased näinud juba lühikese aja jooksul. Jumala kuningriik tulgu, olgu see meie palve. Ehk teiste sõnadega, Jumala kuningriigi seadused saagu rakendatud täna siin
meie maadel, kus me elame, kus iganes sa vaatad, mind armas sõber, kui Jumala kuningriigi seadused saavad rakendatud, siis saab meil olema edu, meil saab olema õitseng, meil saab olema hea käekäik. Nii lihtne see ongi. Ja sellepärast ütles Jeesus, paluge sinu kuningriik tulgu. Ennem kui tuleb kuningas, tulgu tema kuningriik ja tema seadused. Jumal õnnistagu teid siit Pärnu linnast jaanuarikuisest südasuvest.